Arti kata jih perdamaian Aceh dengan Indonesia uroe nyoe tu persetujuan GAM kan, yang bergerak ingin pisah droe dengan Indonesia yang melibatkan rakyat Aceh. Nyoe kan na ketentuan-ketentuan jih pakon hingga terjadi, kan meunan? Nah, sebab musabab geukheun. Nah, di dalam hal nyan kan, jih kan na tiban rot peugah, na hal-hal yang perlu dipenuhi kedua belah pihak di dalam kesepahaman tersebut. Jadi uroe nyoe kan takalon. Arti kata nyoe ureueng nyoe sebenarnya hana berhenti lom untuk berjuang. Nah, cuman berhenti sagai muprang. Karena apa ke? Karena situasi yang tidak memungkinkan lé nibak watèe nyan. Seharusnya nyoe geujadikan momen sebagai tumpuan, tiban rot tapeugah sebagai Droe bak peunjoe ka meugeutah, kiban cara? Jadi meunoe Teungku Fahrul Razi, na situasi nyang ka memang maksud jih uroe nyoe kon tasalahkan. Arti kata jih perdamaian Aceh dengan Indonesia uroe nyoe tu persetujuan GAM kan, yang bergerak ingin pisah droe dengan Indonesia yang melibatkan rakyat Aceh. Nyoe kan na ketentuan-ketentuan jih pakon hingga terjadi, kan meunan? Nah, sebab musabab geukheun. Nah, di dalam hal nyan kan, jih kan na tiban rot tapeugah, na hal-hal yang perlu dipenuhi kedua belah pihak di dalam kesepahaman tersebut. Jadi uroe nyoe kan takalon. Arti kata nyoe ureueng nyoe sebenarnya hana berhenti lom untuk berjuang. Nah, cuman berhenti sagai muprang. Karena apa ke? Karena situasi yang tidak memungkinkan lé nibak watèe nyan. Seharusnya nyoe geujadikan momen sebagai tumpuan, tiban rot tapeugah sebagai cadangan persiapan lah yang seharus jih, kan meunan? Jadi, 'oh watèe uroe nyoe Teungku, 'oh watèe uroe nyoe peukara dua belah boh pihak nyoe kan ka nyata deuh uroe nyoe dan tateupeue lé geutanyoe. Jadi, apabila salah saboh uroe nyoe hana dipenuhi, salah saboh pihak hana memenuhi, arti kata kan ka ingkar. Nah, di saat jiingkar nyoe atau pih hana ditepati janji nyoe, nyoe kan saboh alat senjata yang paling ampuh bagi geutanyoe bansa Aceh untuk bergerak keulayi walau kon ngon muprang. Maksud hana keuneuk peugöt prang daripada lé ureueng nyoe nyang ka geupeubuet nyoe göt. Syah na peureulèe lé tanyoe tamuprang seubeuna jih. Cuman prang nyang pakriban, maksud jih nyang jeuet geupeugah, maksud jinoe nyang bèk kurban-kurban lé aneuk-aneuk bansa Aceh jameun nyang hana berdosa. Ya, dengan cara-cara kekuatan rakyat uroe nyoe. Bergabung kembali dengan rakyat uroe nyoe, boh tasurak-tasurak. Karena apa kan kemampuan geutanyoe uroe nyoe ka direkrut, peue nan geukheun kemampuan geutanyoe uroe nyoe untuk bertempur ka jicok. Cuman nyang na sagai ureueng Aceh su-su sagai rakyat, su nyoe tagunakan. Dengan cara nyang pakriban. Dengan cara uroe nyoe, arti kata jih tahentikan kegiatan-kegiatan pemerintah Indonesia nyang ka ipeujok kepada Aceh, sigohlom ipeuteupat peue-peue nyang ka imeujanji, karena mantong na geutanyoe peujuang-peujuang, ka meunan nyang seuharôh jih. Mantong na ureueng peujuang, mantong na ureueng GAM mandum. Jadi di saat jitipèe, nyoe kan bisa taaksikan lom. Nyoe meunurot lôn. Tampil, han jeuet tatampil ngon seunjata, ureueng nyoe tatampil ngon su, tasurak-surak. Kan jeuet. Teungku, nyan bak watèe perdamaian pun, bahasa mamèh daripada pengkhianat-pengkhianat peujuang na keuh neuteupeue keuh. Meunoe bacut, para pasukan-pasukan bak kheun kan. Jadi tanyoe nyoe hana tacok lé merdeka secara pintoe keue, tapi tacok bendera, peue kheun merdeka secara pintoe likot. Meunan cit bahasa nyang terulang kembali, hana lé nyang tacok merdeka rot prang Teungku, rot su revolusi nyoe, revolusi segala macam. Neu-eu watèe PE minyeuk Teungku. Padum le masyarakat Indonesia nyoe idemo lhèe uroe sagai dihalau Teungku. Nyan ka peusan di. Jadi bèk na cerita dak cok merdeka uroe nyoe rot peue kheun, rot surat-surat. Cit neucok babah Teungku meusaboh Aceh nyoe Teungku. Nah, ya, hana. Maka jih lôn peugah lôn Teungku uroe nyoe stop berbicara untuk cok merdeka ngon bolpen Teungku. Hana Teungku. Pat dunia barat, ho dunia barat, ho pun geupang geupung prang. Kok canggih-canggih alat. Hana ya deungoe tu dipat. Maka jih lôn peugah lôn uroe nyoe, meunyoe berbicara konteks untuk kemajuan geutanyoe, ekonomi baik kesejahteraan rakyat nyoe, meunyoe mantong di bawah NKRI, di bawah partai nyan hana peue Teungku. Meuawak ka mantong nyoe rata-rata tapeugah yue peue tapeugah. Menengah ke bawah, gohlom sép sapat keudroe Teungku-teungku. Menengah ke bawah, sidroe-droe na ureueng kaya awak GAM nyoe rata-rata. Uroe nyoe, meunyoe neupeugah bahwa cok merdeka kon deungon teumuléh, nyan laju ka kon. Timor Leste ngon teumuléh. Timor Leste ngon teumuléh deungon daratan meunoe jih Teungku kejadian jih. Jadi bèk salah paham. Ihai tanyoe, jadi bèk salah paham cara jih meunoe. Meunoe nyang peureulèe lôn peugah nyoe sebenarnya jih bèk tameudawa kan, bèk tameudawa. Cuma meunoe. Kan lôn dawa, maksud meunoe. Pakon na perdamaian, pakon lôn peugah lagèe nyan, cit neudeungoe lé bacut, cit neudeungoe lé bacut, maksud contoh lagèe kejadian Timor Leste merdeka. Ha, jih nyang terutama lé dibuat gerakan lagèe droeneuh peugah bunoe. Berarti setelah dibuat gerakan, maka akan ada sebuah perdamaian. Nah, di dalam perdamaian nyoe kan butuh ureueng, butuh rakyat. Arti kata suara rakyat uroe nyoe berpihak kepada nyang toh. Nah, makanya akan tertulis jih singoh di dalam teumuléh di geutanyoe lagèe contoh referendum atau jajak pendapat. Nah, jadi nyoe uroe nyoe tugaih geutanyoe uroe nyoe merekrut suara rakyat yang mendukung kepada Aceh, bukan mendukung kepada pemerintah Indonesia. Dengan cara yang bagaimana? Perkara Timor Leste. Dengan cara uroe nyoe kan geutanyoe Aceh tinggalkan program-program yang dipeugah oleh pemerintah Indonesia, hana tameusu jeuet cit, lagèe droeneuh peugah haba, tacok babah mandum. Ya kan? Bèk tapeugah-peugah haba. Jadi ketika na perintah lé Indonesia, peugah-peugah tatok liung-liung. Nyan saboh gerakan. Ya, saboh gerakan yang dilakukan uroe nyoe untuk melakukan protes bahwa geutanyoe meusu peulang-pulin, peulang-pulin. Nah, karena pakon tapeugah nyoe kan dunia makin canggih. Nah, cit lagèe jameun kan, ngon pulih jih peunan keu talawan musoh ka meunan. Jadi kan menurut masa ke, nah, jadi geutanyoe GAM jameun telah bekerja. Ka lheueh tabekerja jameun, ka lheueh tamuprang. Sehingga tanyoe ka meudamai, ka tatem damé, ka taikuti awaknyan. Setelah taikuti awaknyan, nyoe kan ka masa dikhianati geutanyoe lé pihak Indonesia. Maka sebuah kesempatan seharusnya. Ya, kesempatan yang memang digunakan secara non-violent oleh rakyat Aceh. Beujeuet digunakan. Ya, memang beutôi ureueng nyan mantong geupeubuet. Ya, jadi meunoe Teungku, kan. Jadi, meunyoe na ureueng peugah bahasa tacok merdeka tanpa budé, lôn hai tamong Teungku. Lôn rasa ureueng laén pih nyang ka muphom-phom hai tamong. Peukara Timor Leste, Timor Leste peukara ureueng jih merdeka, lôn pelajari, bahkan budé-budé nyang imat lé teuntra Timor Leste awai nyan bak gudang lôn Teungku. Jadi lôn tanyong, lôn tanyong, lôn tanyong, lôn tanyong, lôn tanyong kiban. Ya, ureueng meunyoe peukara Timor Leste kipeugah, oh, ka pakai peuleueh Timor Leste ka na angkat, pakai peuleueh Timor Leste ka na jih hana sapeue. Kon Teungku, memang peugah ju, tangga phon tanyoe pun untuk tacok merdeka, tetap muprang tangga phon. Lé meupolitik, lé Assalamualaikum. Jadi bèk lé peugah ureueng nyoe tanyoe tacok merdeka dengan cara tak hana tamuprang, bèk Teungku nyan. Nyan sia-sia lôn peugah lôn, sia-sia. Karena tetap sayeuep nyoe beuna jih, sayap prang, sayap, Tanyoe ka lheueh tamuprang, tanyoe ka lheueh tamuprang, ka 30 thon leubeh kureueng. Angkeu salah jipat. Nyang keu bunoe bak tauhid bunoe. Nyoe ka tinggai susun politik, politik nyang pakriban, arti kata politik nyang memang geutanyoe talawan pemerintah Indonesia, bukan politik mendukung Indonesia. Meunyoe taikot partai jinoe geukheun nyan politik mendukung Indonesia. Tapi meunyoe geutanyoe, miseu lagèe geutanyoe ureueng nyang ka tatinggai-tinggai hambatan nyoe, geutanyoe ka tameupolitik ureueng nyoe. Nyang meunan. Jadi betul kan? Sebenarnya jih, tanyoe bandingkan ngon Timor Leste. tapahami lé kiban. Ya kan? Ban nyoe lôn hana muphom cit kiban konsep perdamaian Timor Leste, tetapi konsep perdamaian Aceh adalah komit kembali ke dalam negara republik, nyan ban. Inan nyang jih jih. Jadi segala sesuatu, undang peulimong, nyan ban. Jadi untuk berbicara merdeka nyoe jih segala macam, nyan dikenakan sanksi makar. Maka tanyoe hana jeuet peugah peukara nyan. Nyan ban. Jadi, meunyoe untuk berbicara merdeka dalam partai politik, nyan beutôi lagèe Teungku Fahrul Razi peugah, nyan hana cit langèt nyan. Oh, yang maksud bunoe nyan lagèe MoU uroe nyoe kan kembali lagèe droeneuh peugah bahwa geutanyoe tunduk kepada pemerintah Indonesia lom. Nyang makna jih geutanyoe uroe nyoe hana lé tapeugah prang. Tetapi nyan kan sebuah kesepemahaman, meunyoe memang kedua belah pihak mantong sepaham, hana meudaleh, ka meunan, tetapi uroe nyoe nyang peureulèe taneuk peugah bahwasan jih nyoe kan ka hana sepaham lé. Arti kata jih pihak Aceh bisa meninggalkan MoU nyan dengan alasan peue? Dengan alasan jih geutanyoe nyang logika mantong itamong. Toh logika geutanyoe uroe nyoe untuk tapeupisah droe deungon MoU nyan. Jadi, itu butir-butir nyang ka ijanji lé pihak Indonesia kepada Aceh uroe nyoe 71 boh, 18 thon, ka kan hana terealisasi lom. Nyoe kon logika bahwa geutanyoe pakon tateubiet teuma hana tatem lé MoU. Ka meunan itanyong ketika geutanyoe talakukan protes atau tateubiet daripada nyan. Ya, ban. Ka meunan, ikamoe meuteubiet dikarenakan ureueng droen pihak Indonesia uroe nyoe hana neupeuteupat janji. Jadi uroe nyoe kamoe leubeh gèt tinggalkan MoU nyan kembali kepada SHOT lom. Ya. Harus jih lagèe nyan. Ya, jadi meunoe, Bang Herman, kan, meunyoe berbicara masalah nyan, nyan akan nan tu hana mangat, istilah jih meunoe tapeugah. Karena sebelum teken MoU nyan, bahkan na pihak-pihak dari kalangan GAM sendiri ka lheueh jibi thèe nyan kepada juru runding, nyan ban, nyang bahwa meunyoe tanyoe tateken nyan, lagèe nyoe akan teujadi, tanyoe akan talo, nyan ka lheueh na. Jadi, ketika nyan ka lheueh jipeugah, dan ureueng nyan teutap geulanjutkan peue nyang ka geupeubuet nyan, nyan meunyoe secara bahasa gasa tapeugah, nyan adalah pengkhianatan kepada perjuangan. Nyan ban. Meunyoe tateubiet bahasa-bahasa nyang lagèe nyoe ka hana mangat. Nyan ban. Jadi, meunyoe untuk tatarik diri, han mungkin. Karena memang nyan awai ka tateupeue. Kiban tarik diri lom, bukti jih ka 18 thon sidroe hana soe tarik diri. Nyang na cit nyoe, Bakhtiar Abdullah jak woe lom keudeh berarti. Ka meusapat lom ngon Musanna Tiro nyang laén. Nyang meuteumé-meuteumé mangat, ya lanjut mantong lam perjuangan nyan, lam perdamaian nyan. Nyang keu nyan keuh nyang peureulèe geutanyoe rakyat Aceh, tuntut ureueng nyang mat MoU. Uroe nyoe Bakhtiar Abdullah telah meninggalkan MoU nyan. Karena peue kon? Karena gobnyan setelah geupelajari arti kata setengah perjalanan, nyoe ka geusadari bahwa MoU nyoe ka salah. Maka geuteubiet. Ka meunan, jadi di ureueng-ureueng laén uroe nyoe, kalau memang na jiwa pejuang uroe nyoe bak ureueng nyan, jiwa penggerak pejuang kepada nasional Aceh dan bangsa Aceh, otomatis kan geutinggai. Nah, soe watèe hana geutinggai nyoe kan geutanyoe rakyat Aceh kan peureulèe tegur, peue jeuet teuma droeneuh uroe nyoe hana geutinggai ata nyan. Nah, jadi nyoe beu-ék geubi argumen-argumen pakon uroe nyoe geulanjutkan, lagèe contoh uroe nyoe nyang dilakukan oleh partai-partai lokal, geupeugah bahwasan jih geutanyoe teulanjutkan perjuangan melalui parlemen. Nah, jadi nyoe lah nyang peureulèe istilah jih geubi penerangan ho rot. Ka meunan? Man ho rot uroe nyoe tacok merdeka parlemen. Sementara lagèe droeneuh peugah bunoe, ka geutanyoe peugah haba tentang pisah droe ngon Indonesia, nyoe ka teuntèe saja makar. Tapi nyoe, meunyoe memang beutôi-beutôi ureueng nyan ureueng peujuang, otomatis kesempatan nyoe adalah kesempatan yang memang beutôi-beutôi super untuk geutik MoU nyan atau hana seupaham lé ju ngon MoU nyan dengan alasan tertentu. Karena na alasan, kon salah geutanyoe. Boleh tatampilkan uroe nyoe nyang fakta, ka meunan. 71 boh butir-butir yang dijanjikan kepada Aceh, walau diimplementasikan melalui undang-undang pemerintah Aceh, yang namun sekitar lebih kurang 10 boh uroe nyoe sampai 18 thon hana terealisasikan dikarenakan na kendala-kendala yang kemungkinan hana cocok dengan pandangan pemerintah Indonesia sehingga han jibi. Ka meunan? Nah, nyoe kan saboh kesempatan untuk tatinggai atra nyan. Nyoe memang beutôi-beutôi berjuang. Nyoe memang beutôi-beutôi geuseumiké keu perjuangan Aceh Merdeka. Ya, tapi nyang takalon jinoe hana geutinggai kan ka lalée ngon partai dikarenakan uroe nyoe ka geujak buet dengan kepentingan, kepentingan pribadi, kelompok, golongan. Ya, contoh partai ka meunan, calon gubernur, bulan buleuen, nyan kan ka kepentingan nyan. Ka mita pundi-pundi kekayaan. Nyoe jadi masalah Teungku Musal. Sehingga geutanyoe Aceh uroe nyoe morat-marit. Nyan tapeugah tentang peukara ekonomi uroe nyoe di dalam partai nyan. Sementara peukara ekonomi uroe nyoe di dalam pemerintah Indonesia sekian boh provinsi uroe nyoe sama status jih. Hana beda-beda. Beda geutanyoe bacut dikarenakan otonomi khusus kan. Aléh pih otonomi khusus nyan sekitar 2-3 thon teuk sang ka abéh. Nyoe na teurimong lom pengajuan kembali. Na teurimong lé ka keubeh ju sekian triliun tinggai meunyoe na padum teuk sagai. Meunan. Nyoe nyang tapeugah nyoe, ureuëng nyan adalah ureuëng-ureuëng perjuangan. Ureuëng nyan adalah tokoh-tokoh perjuangan. Ureuëng nyan tokoh-tokoh nasional Aceh. Jadi sebenarnya meunyoe memang beutôi geupeujak buet uroe nyoe, kesempatan cukup rayeuk bagi Aceh untuk geumeusaboh droe ngon bansa Aceh. Nyoe Teungku Armé nyang peureulée peugah. Ureuëng nyan cit ka hana beutôi, kiban solusi jih? Hana beutôi lagée haba Teungku Faro laju meunyoe ka tapeujak buet, ka teuntée saja, oh, tapeujak buet nyang baru. Nyoe ureuëng nyan teutap ka taklaim pengkhianat. Arti kata payah peugadôh ilée phon. Nyan nyoe di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Ada jameun lagée nyan cit geupeubuet. Karena apa kan? Nyan adalah duro lam asoe geukheun meunyoe tapeujak buet baru. Ya, meunan. Hana solusi jih. Solusi jih meunyoe tapeujak buet baru selain daripada GAM, tapeubuet peulaén tentang masalah keuneuk gerak buet, ureuëng nyan ilée payah tapok. Meunyoe hana jih keu peunyakét. Nyang meunan. Nyoe lah jadi kendala jih sehingga uroe nyoe bisa mengakibatkan perang jumbuk lagée jameun. Karena ureuëng nyan ka mempunyai kekuatan. Meunyoe menurut lôn uroe nyoe, dekati lé ureuëng nyan, pertanyakan tentang tanggung jaweueb keureuja nyang ka geupeubuet. NH ka, Putra ka, pakriban ka, peue ka lepas tangan, peue gohlom. Meunyoe ka lepas tangan, baru jeuet tacok sikap. Nah, tapi meunyoe hana lepas tangan lom, nyoe tetap terjadi bantahan-bantahan daripada ureuëng nyan. Teungku Musal ka geumubuet, peue tai geumubuet, sementara geutanyoe uroe nyoe ka tameudamé ngon pihak nyang hana di, peue tai kacau-kacau keadaan, ka meunan. Nah, maka dengan mudah jih jiprovokasi ureuëng. Meunan Teungku Musal. Meunyoe tapeujak buet baru, teuntée saja nyan lawan. Karena na meunan daripada almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro uroe nyoe. Nyan selain daripada tuboh droe, geukheun tuboh gob. Yue pinah ilée soe lam duro. Pinah duro lam asoe. Karena jih akan dipeugét parut, nyan akan dipeugét lanoh, jih kan. Ya, dak jameun lagée nyan cit geupeujak buet. Cuma-cuma ilée yue pinah. Padahai nyan bansa droe teuh cit. Tetapi bansa nyang ka tunduk kepada pemerintah Indonesia, ka teusebutlah cuma. Cok tanyoe pinah ureuëng nyan kan. Kan cukup le uroe nyoe, bahkan na nyang salah-salah pinah. Karena phon watée geupeujak buet, seumpama dalam saboh-saboh daerah nyoe nyang geuyue seutôt ilée cuma-cuma nyang na inoe supaya mangat aman lé phon. Ini tuléh dunan sipuléh-sipuléh nyoe ureuëng ka bekerja ngon Indonesia, cok pinah tanyoe. Karena memang nyan jih meunyoe ka tapeugrak buet. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sniper, bèk belum nak sapo. Barang cit. Maka ini agaknya apa tentang masalah KPA ataupun masalah apa tentang pertanggungjawaban, na ka geupeubuet ungsi-ungsi tanyoe, na tanggung jaweueb. Ke na ka keuban ka. Nyoe baru kutamong. Kon ka gadoh aku. Atau ni. Ni sama ada benda. Bak soe neutanyong nyang sama teubandum. Hai, bak ulôn droeneuh pembahasa jih nah. Jadi na nyang lôn deungoe tanyoe haba dari haba Teungku Armet. Baru beutôi jih kan tajak ilée, tadekati lé ureuëng nyan, tatanyong pertanggungjawaban ék na ka peue na lepas tangan, hana lé baru jih tameunuju akan ukeue. Cuma untuk cara tajak, tajak kiban cara tajak. Nyan, kana nyoe lagak memang meunyoe lagée nyan. Nyan, kiban menurut pendapat cara tajak jih kiban cara. Dan lé tatanyong kan na jatuh tempo, nyoe barang jih neusaba di ateueh. Nyoe mungkin lagée haba tapeugah bunoe, 2025 singoh ka tapeuteusoe. Sedangkan pemilihan 2024, peue angin-angin. Penting tu. Penting tu. Cara jak jih Teungku masyarakat, ya, lembaga independen yang berpihak kepada rakyat Aceh yang independen, kan, di luar daripada partai, di luar daripada KPA, di luar daripada pemerintah Indonesia lah, beuna saboh wadah uroe nyoe untuk yang sanggup bertanggung jawab tentang perkumpulan rakyat Aceh. Harus jak meunan secara göt ka meunan. Jak bak ureuëng chik je. Jadi, pertanyakan di pihak KPA ataupun pihak masyarakat umum nyang nyak teumanyong keunan. Soe jih meusti nyang harôh jak. Dia na hak geutanyoe masyarakat biasa tajak meusti jih. Takumpulkan masyarakat, tapertanyakan tentang mau Helsinki kiban ka meusti jih. Karena sesuai dengan MoU. Ragam dengan RI, dengan pemerintah Republik Indonesia, bukan dengan masyarakat. Watée tadeungoe haba. Droe ku guru muphom bacut, neubi pencerahan bacut, nyan cara ngguk. Di saat geupeugrak buet Aceh Merdeka jameun geudong di ateueh podium geupeugah bahwasan jih di geutanyoe bansa Aceh, geutanyoe rakyat Aceh, geutanyoe aneuk nanggroe Aceh nyoe geukheun GAM. GAM geukheun mamandum. Arti kata rangkuman mamandum seluruh bansa Aceh nyoe GAM. Oleh nyan daripada GAM nyan keu ka peucah lom, peue peucah uroe nyoe ka geupeugét teuntra, nyan ka geulakab nan TNA gitu. Nyoe di dalam istilah Indonesia RI, TNI, anam teutepu-tepu pintu. Nyang meumakna, sibarang kata mantong uroe nyoe teuh nama nyang duek di dalam nanggroe Aceh nyoe adalah GAM, Gerakan Aceh Merdeka bagi nyang meudukung. Hana tateumimbak dan tasaja kadang-kadang na tatagun bu. Hana tatagun bu kadang-kadang na tabloe bawang. Jadi hana tabloe bawang kadang-kadang uroe nyoe na tasét meuseulapih hai. Jadi arah keunan. Arti kata nyoe mendukung, maka dinamakan adalah GAM. Cuman GAM nyoe kan mewakili, arti kata jih uroe nyoe diwakili oleh limong droe ureuëng watée di saat geuteken nyan. Ya, ureuëng chik geutanyoe nyang ka chik-chik di dalam perjuangan karena ureuëng nyan nyang peugrak. Ureuëng nyan nyang bi ideologi, tentu saja ka ureuëng nyan nyang cok damai. Nyang selesaikan soe teuma, peue tanyoe rakyat Aceh, ureuëng nyan. Watée hana geuselesaikan, maka tanyoe rakyat Aceh hak, karena pakon? Watée geupeubuet jameun di dalam nanggroe geutanyoe, geuba nan geutanyoe, sehingga mengakibatkan tanyoe lom nyang le korban. Nah, di saat cok hasil uroe nyoe, kok hana lé uroe nyoe nan geutanyoe rakyat. Nyoe hak that. Nah, meunan. Sedang Lanjut. Kan nyang teumeken nyan kan menurut tadeungoe limong droe ureuëng, sedangkan jinoe nyang na nyang deuh keu ulôn beuh. Nyang deuh keu ulôn berarti nyang na sidroe teuk ureuëng. Kiban keuh ya tateumanyong lom, sedangkan ureuëng nyan ka peuet droe ka gadôh. Cuma tinggai inoe sidroe teuk ureuëng. Apakah peue ureuëng nyang harôh tahôi balek atau kiban? Atau ka memang ka Kan payah hôi. Sikhan payah hôi memang geutanyoe meutanggong jaweueb. Lanjutlah, Teungku laén ada. Gajah, dong tanjiro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn pikir beuna karena ureuëng nyan harus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari pemerintah dan leubeh lagèe tu. Jaringan kurang bacut. Nyoe lôn pike kan, tanyoe peureulèe berkaca keu teumpat nyang laén, contoh jih lagèe Timor Timur, watèe nyan, le dari Indonesia memang karena nanggroe tim-tim nyan bekas jajahan Portugis nyang phôn. Oh, nyan dukungan internasional lebih kuat. Lebih kuat sehingga dipaksa pemerintah Indonesia untuk diyue jijak pendapat atau referendum di tim-tim, maka di nanggroe nyan le. Nyan lé phôn. Nyang meutakheun dari Mindanao, Mindanao di Filipina. Oh, nyan jak cok referensi, jak cok peunageuh dibanding keunoe Aceh. Watèe thôn 2019. Bahkan awaknyan jinoe kana lagu droe, kana bendera droe, ka self government lagèe tanyoe ka teudong awaknyan. Jadi, awaknyan jak cok peunageuh contoh keunoe bak tanyoe. Jadi, tanyoe nyoe hana masih lom. Nyan kan jijeuet pertanyaan tanyoe kan. Mungkin dari inan lôn pike kan. Mungkin ide-ide dari syedara-syedara tanyoe mungkin mandum jroh. Mandum göt kan. Cuman meunyoe hemat lôn nyoe untuk keadaan jinoe, maaf lôn peugah, meunyoe untuk gerak militer hana sesuai ngon keadaan lôn peugah. Kon makna hana teudukung, hai takalon keadaan negara teungoh kuat lagèe nyoe. Jadi lam hal nyan hana cocok situasi lah. Ke depan pun mungkin jadi, bisa jadi. Tapi untuk saat jinoe hana göt ngon keadaan teumpat. Kira meunan. Lôn nyoe lagèe cerita lé Teungku, nyoe geupeugah lé Teungku Kubang bunoe, lôn pike, dayang memang na solusi-solusi laén, mungkin ngon peutinggi-peutinggi nyoe hana jeuet keu musoh, lôn kira. Kenapa ka lôn peugah meunan? Di awai di saat Wali Hasan Muhammad di Tiro watèe geugerak perjuangan kan hana sit korban ureueng-ureueng DI/TII. Ureueng DI/TII kena roh ju, berarti ureueng hana peubuet KB inan kan. Lôn pike keu depan jih meunan cit. Cuma meunoe nyoe saban-saban lagi miki, kiban cara tajak untuk jak selesai perkara-perkara geutanyoe mungkin nyoe meusaboh, insya Allah na jalan lah. Bak lôn lagi hana silapih. Oke, yang penting ulèe beudingin lah. Oke, oke. Terima kasih datang. Jadi meunoe, jadi bèk salah muphom. DI/TII nyoe bukan khusus Aceh jinoe. Jadi umum jih. Yang dilakukan oleh almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro uroe nyoe jih. Nyoe kan ka langsung Aceh, kan. Tentang perkara DI/TII mungkin na sejarah droe, bahkan uroe nyoe lagèe contoh Daud Beureueh melakukan perlawanan terhadap pemerintah kan awai sampai salah. Aceh nyoe termasuk pendiri Indonesia dan Aceh nyoe adalah yang peugöt Indonesia. Ini sama bèk salah, nanggroe Islam Serikat, ya kan, termasuk na padum-padum boh nanggroe. Artinya termasuk Jawa, kon nanggroe, pernah ke Jawa termasuk mantong ka saboh nanggroe cit lah. Jadi na dua boh versi. Jadi rasa lagèe nyan beda. Oke. Terus lanjut, lanjut. Betul, betul. Betul. Di awai pih, pernah kan Wali Hasan Muhammad di Tiro geutawarkan kon Aceh mantong. Watèe nyan keu geuboh Aceh Sumatera. Jadi, tokoh-tokoh nyang na di Sumatera, khusus Riau, Padang, watèe nyan, Batak. Memang program Wali seluruh Sumatera keuneuk peugöt kemerdekaan watèe nyan. Memang karena sambutan dari pernah kan di Riau memang agak sepi, Batak memang agak kureueng bacut, memang watèe nyan di Malaya, Batak merdeka na lah peugöt-peugöt pelatihan bacut-bacut. Tapi hana sidup seumangat geutanyoe Aceh. Tapi watèe dudoe makajih geuklaim hinoe mantong jeuet Aceh, ya kan? Mungkin lagèe nyan, Teungku Kumbang dan ureueng-ureueng nyoe. Tapi nyoe terlepas nyan, ya, hana cerita selagi pernah kan sejarah nyang kana. Ya, mungkin tanyoe taseuduek, taseumiki, dan tamupakat kiban arah tajak untuk supaya Aceh nyoe beuna lah lagèe sesuai dengan harapan tu. Lôn pike meunan ureueng nyoe. Tapi Ya, betul, betul. Nyang keu meunyoe meunurot lôn lagèe nyoe, Teungku Rahmat, sebenarnya di geutanyoe kon tasalahkan ureueng nyan. Cuman tasalahkan ateueh buet nyang hana meutanggong jaweueb, nyang ka tapeubuet. Karena apa kan? Karena uroe nyoe mantong di dalam perjalanan. Hana si maksud jih uroe nyoe ka geumenyerah, arti kata menyerah, nyoe hana lé taseumiki. Ka meunan. Tapi pakon uroe nyoe mantong taseumiki, sementara buet nyan hana seuleusoe. Jadi nyoe lah nyang dipersalahkan. Toh bukti teuma, ka meunan boleh tapeugah bahwa ureueng nyoe mantong hana lé taseumiki. Toh bukti bahwa ureueng nyoe mantong taseumiki keu peujuangan. Watèe geudong-dong bak podium lagèe nyoe, melalui partai nyoe geutanyoe. Partai Perjuangan, lahé dari perjuangan, untuk perjuangan, untuk nyoe, untuk jih kan, nyoe kan sabab bukti. Sementara hal yang dasar yang memang yang menjadi kepentingan nasional bangsa Aceh uroe nyoe kan ka hana teupeubuet. Sebenarnya kon teupeusalah.